Bukan tanpa alasan, Tuhan mempertemukan aku denganmu. Bisa jadi, kita dipertemukan atas doa yang terus dipanjatkan salah satu dari kita. Entah seharusnya akan bersama atau tidak. Aku cukup bersyukur, hari-hariku masih bisa bersamamu, melewati semuanya bersamamu. Aku selalu percaya, seseorang yang hadir di kehidupan punya cara sendiri untuk mengajarkan kita untuk terus tumbuh, entah melalui bahagia ataupun melalui luka. Makasih sudah mau menemaniku sejauh ini, dan terima kasih atas kebahagiaan kecil yang selalu kau berikan di setiap harinya.